Молния, это стрела, прием. Молния, Сеннай! Нейҙәр ҡыйратмаҡсы булып йөрөйһөң, Сеннай? Оло инәйем, ә ниңә малайҙар миңә кендек тип ҡушамат тағалар? Үҫә башлауың ошолор инде, балам. Инәй, тиҙерәк бул инде. Туңғағы тота башланы бит. Әйҙә, Сеннай. Йомағылдарға барып ҡайтабыҙ, йәме? Һөйөнсөй мағым, ике малайың бар. Икәү? Бәхет тауфиҡтары менән килһендәр был донъяға. Малайҙарыңдың игелеген күрергә яттым. Рәхмәт, инәй, рәхмәт. Арыныңмы, Сеннай? Мә, ошоларҙы ашай тор, йәме? Хәҙер тиҙҙән ҡайтырбыҙ.
кендек. Нихәл кендек. Кендегенде күрһәт әле, кендек. Бәпес ҡоймағы тәндем кендек. Мине башта кендек бабайы тип ирештерҙеләр. Быныһына артыҡ иҫем китмәне. Бер заман бөтөнләй мәсхәрә итеп, ҡоро кендеккә торғоҙоп ҡалдырҙылар. Эй, малай, ыңғайла булай. Үҙең ыңғайла. Мин быҙа үҙләргә барам. Шөрләмә. Миңә булмаҫ кисләмә. Мин кешегә теймәйем. Нимә иҫе килә? Я әйт инде, нимә иҫе килә? Юҡса, бер еҫ тә килмәй. Ә һин яҡшыла быраҡ иҫкә. Танауыңды йыры быраҡ. Эт еҫе килә. Их, һин, шуны ла белмәйһең. Күмәс еҫе, май күмәсе. Әле генә күмәс ашап сыҡтым. Ашаһаң ни, мин быҙа үҙләргә барам. Һинең ҡушаматың бер тигән ул, кендек. Донъяла иң кәрәкле бер кендек ул. Ал арбаны арт арба менән нимә тоташтыра? Кендек тоташтыра. Иң ғәйәр ир уҙаманын нимә тиҙәр? Донъя кендеге тиҙәр. Бының өҫтәүенә һин ауылда, бала тыуған һайын, өйҙән өйгә, һыйҙан һыйға йөрөп, күпме игелек күрәһең? Шул кендек арҡаһында. Иҫәр һин. Һинең ҡушаматың миңә эләкһә, мин маҡтаныр ғына инем. Нимә эшләйһең? Таштарҙы тыңлайым. Таштарҙың йәне буламы ни? Була. Ағастарҙың да, таштарҙың да, үләндәрҙең дә. Йәндәре булмаһа, йәшәрҙәр инеме алар? Беҙҙең бармаҡ ҡырҡылһа, ҡыҙыл ҡанаға. Ағас ботағын киҫәләр, аҡ ҡанаға. Тимерҙе тимергә һуҡһаң, сыңлай бит, эйеме? Шул тимерҙең илауы була инде. Минең ҡушаматым Харисерәкәй. Төҫөмә ҡараталы, телемә ҡараталы ҡушылған ул. Телемәсе минең. Тартай теленән таба тигәндәй, шул телем арҡаһында эләгеп кенә тора ул миңә. Ә ҡушаматымдан мин ғәрләнмәйем. Исем тағыуҙан бер ерҙә кәмемәй. Харап икән Харисерәкәй имеш. Күмәс тураһында бая мин фәстерҙем инде. Аслыҡты аҙаштырыр өсөн. Йомортҡабыҙ да юҡ беҙҙең. Бына икенсе аҙна инде көнөнә бер тапҡыр ума сыуып торабыҙ. Атайым мәстән ҡайтмай. Оло ағайым ҡалаға сығып лаҡты. Донъяны Ибрай менән икебеҙ генә алып барған булабыҙ. Бер көн эсендә Әсхәт мине бөтөнләй сихырланы. Ул ҡайтып киткәс тә үҙен һағына башланым. Бынан ары беҙ ташлашмаҫ дуҫтар булдыҡ.
котлы, малайдар! Малайдар! Минем кулым котлы! Балык бөтәбезгә елереп кабасак, малайдар! Котлы минем кулым, малайдар! Минем кулым котлы! Ибрашка, дурашка, артын аскан кояшка, ике кадак майы сыккан күсәнән көпүмәскә. Аттың арык ибарай, артың ярык ибарай, ат сигәнең пар мөгүді, тод ялай да һоһорай. Улайһа, һыйыр менән үгеҙҙең ҡойроҡтарын бәйләп индерәйек. Нисек? Баш түгел беҙҙә хазина. Бар, килтер бында үгеҙҙе. Уң яҡлап бар. Әйҙә, тот үгеҙҙе, ҡурҡма. Ҡайһығыҙҙың этлеге был? Әсхәтең уйлап сығарҙы. Башҡа ингән нәмә түгел, атай. Әлеге һин? Атаң яҡшы, инәң яҡшы, эттән туған эт балаһы. Ә һиңә нимә ҡалған бында бар? Өйөңә ҡайт. Кәрәгеңде бирермен, кендек! Синнай? Синнай? Нимә эшләп ултыраһың көшәт барында, эңер төшөп бөткәс? Әсхәтте атаһы үлтергәнсе туҡманы. Үгеҙ ҡойроғо өсөн. Ултыра алмай хәҙер. Әйҙә. Әйҙә, улым, өйгә инек. Уф, арҡам. Әйҙә, Синнай. Хоҙайҙан ҡурҡмаһаң, әҙәмдән оялыр инең. Әҙәм балаһын рәнйетмә. Әҙәм ҡарғышы төшһә, гүреңдә лә урын таба алмаҫһың. Ҡара уны. Бармаҡ менән дә сиртәһе булма балаға. Уның күңеленә хәҙер асыу сәсһәң, һуңынан нәфрәт урырһың. Иң яман ҡаза ата менән бала дошманлығы. Оло инәйемдең былай асыуланғанын мин бер тапҡыр ҙа күргәнем юҡ ине. Әйтерһең ул, бәпкәләрен яҡлап төйлөгәнгә ташланған инә ҡаҙ. Ҡайтып барышлай мин өҙөлгән үгеҙ ҡойроғо төҙәләме тип һораным. Төҙәлә тине ул. Бөтәһе лә төҙәлә. Тик өҙөлгән өмөт менән ҡалған хәтер генә төҙәлмәй. Нишләп шымып ҡалдың, Синнай? Ниңә йоҡламайһың? Иртәнсәк батша малай кеүек суҡтай кейенеп урамға сығырһың. Иртәгә байрам. Ҡорбан байрамы. Изге көн килә ергә. Изге? Байрам килгәс, кинәт кенә бөтәһе лә үҙгәрер. Ут менән һыу бергә ҡушылыр. Бүреләр менән һарыҡтар бергә аралашып бер көтөүҙә йөрөр. Яуыз изгегә, дошман дуҫҡа әйләнер.
Мәкәрәнен килгән күпесме ни? Көмеш сылбыр сәгате генә юк. Хмитьян, беләһеңме? Ул һине акырып баш ди. Юк, мин әйтмәнем. Әйтте. Кендеңә тартып мине сында тишермен. Куркытма, аркырбаш. Өркөтмә, кендек. Арткырбаш. Кендек. Оҙаҡ ваҡыттарға больница биналарына ябылғанлыҡтан беҙҙең үҙ мөхитебеҙ, үҙ тормошобоҙ, үҙ мәшәҡәттәребеҙ барлыҡҡа килә. Бара торғас, беҙгә больница ҡапҡаһынан тыштағы тормош түгел, үҙебеҙҙең яҡтағыһы ысын булып күренә башлай. Тегендәге ығы-зығы юрамалға әйләнә. Сөнки ундағылар әле үҙ ғүмерҙәренең хәүефһеҙ ерендә ғәмһеҙ алашып йөрөйҙәр. Ә беҙ инде ғүмер яланының ситен, юлдың ахырын төҫмөрләйбеҙ. Шулай да беҙ ышанабыҙ. Һуңғы тамсының әле таммай тороуына, һуңғы япраҡтың әле өҙөлмәй ҡалыуына ышанабыҙ. Алма баҡсаһына инһәм баҙыян түтәлдәре, алы булһа гөл булһа кәрәкмәй бүтәндәре. Эх, алма ағастары, һайрай һандуғастары, һайрай, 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 һағындыра башланы. Эх, алма ағастары, һайрай. Иләме кешене, мин һине лә яратам. Яратаһың. Мине лә яратаһың. Мин бит ул хаҡта иламайым. Мин бөтөнләй иламайым. Ҡайһы ерең ауырта, балам? Инде бер ерем дә ауыртмай. Ҡорбан байрамы бөтмәгәнме әле? Юҡ, бөтмәне. Күрәһеңме алдыңда ни тиклем байрам һыйы, шәрбәт тә бар. Ашайһыңмы әҙерәк?
тәмле нәмәләрҙе йыйып, Әсхәткә илтеп бир. Кесе инәйем. Зинһар. Улар умас ouып ҡына торалар. Ярар, балам. Хәмитйән! Мин бында түгел. Башка илдә. Ебәк үләндәр үскән, татлы имештәр бешкән, сәхрә ердә туганмын. Бер заман каты өйрмә килеп сыкканда, мине бейек тауҙар, сикһеҙ дәрьялар, ҡара урмандар аша ошонда килтереп ташлаган. Ә минең урынға бынан икенсе малайҙы осортоп алып киткән. Тегегә рәхәт. Миңә михнәт татытыу өсөн шулай иткән ул. Оҙаҡламай беҙҙе яңынан алмаштырасаҡтар. Әгәр ҙә мин ят ерҙән килмәгән булһам, мине Ситояның себеше урынына шул хәтлем ҡыйырһытырҙар инеме ни? Беләм мин. Бер ҡыйындың һаты буласаҡ. Анау Ҡайынлыҡүл яғынан ғына килеп сығыр да был өйөрмә. Мине алып та китер. Ғәрәсәт ҡупҡан һайын, мин аҙбар башына менеп көтөп торам. Тик әлгә ваҡыты етмәгән. Бында әсәһе һыуым эселеп, йотаһы уты метылып бөтмәгән. Яҙмыш менән ярышып беҙ үҫә барҙык, буй еттек. Әсхәт тураһында бер хәбәр ил өҫтөнән һаҡ ҡына тирбәләп үтте. Уны ғәләм төпкөлөнә юл ярған Азамат ирҙәрҙең береһе килтергән тиңләр. Имеш, баяғы ғәләм Азаматы планетанан планетаға һикереп патлап барған етен сәсле, зәңгәр күҙле, һыңар ҡолаҡлы йәш егетте шәйләп ҡалған. Ҡулында уның һүнмәҫ сырағы бар икән. Шул сырағы менән егет йыһандағы һүнгән йондоҙҙарҙы берәм-берәм яңынан тоҡандырып, һүнә барғандарына ут өҫтәп йөрөй икән. Быға ышанырға була. Ул шағир инде. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الله أكبر Амин. Алып килгән тиреләреңез өсөн ҙур рәхмәт еңгә. Тик бына намыҫ бар да юҡ бит әле. Булыр әле. Һиндәге илдәге ҡасмаҫ. Иҫән булһаҡ бер ризалатырһың. Туҡта. Еңгә бына тәгәрмәс. Ҡалай улынан табып алып ҡайттым. Тимерҙәр ялтырап тора. Фаланма туғанҡайым. Бурыслы булып ҡалмаҫһың. Туҡта, улайһа миндә етеп ҡомған бар. Талип, һинеңсә булһын, тәгәрмәскә хужа табылды шикелле. Тиреләр өсөн бәхилләштек дип иҫәплә. Туҡта, еңгә, туҡта, улай ҡоро ғына ебәрмәйем инде, еңгә. Таҡмаҡ айтып бер бейеп ебәрәйем әле. Ҡунаҡ килгән ҡураға, хужа ниңә урала. Таҡмаҡ айтып бер бейеһә бүтән һыйҙар һорама. Аты тартмай үренә, ҡунаҡ уҙмай түренә. Ауыҙын асһа хужаһының үпкәләре күренә. Геуәрдиндәр ташҡа батҡан ҡылыстары ялтырай. Геуәрдиндәр килеп сыҡһа нимес мәлғүн ҡалтырай. Иртәгә һабантуй тигәндә күршебеҙгә килен төштө. Исеме лә бығаса ишетелмәгән исем, Аҡйондо. Ҡояш һәр кем өсөн бер ҡояш, ай һәр кем өсөн бер ай. Аҡйондоҙ ҙа бар, Аҡйондоҙ ғына, берәү генә.
Акъюндылдың Хәмзәгә риза булып киләүгә сыгуының сәбәбе Мәрәһимде өҙөлөп яратыуы. Мәрәһимде ғүмеремдә тағы бер күрер өсөн, хатта туп-тура йәһәннәмгә китергәле ризамын тип әйткән ул. Ядмыштан булмаһа уҙмыштан. Өйгәнем яттарда Кенде! Әсхәт китә! Әсхәт! Ну, Оҙаҡламай ҡәһәрле һуғыш башланды. Яу яланында Әсхәт хәбәрһеҙ ғәйеп булды. Күрәһең, уның күҙҙәренең зәңгәрлеге ҡайҙалыр күптәрҙең зәңгәрлеге менән барып тоташҡандыр. Сеннай. Тор, Сеннай. Атайың китә, тор. Тор. Сеннай.
Был илдерде тылдар илгайхан бугастар тылдары. Атайың һинең бик һәйбәт кеше. Әмма ул мине үҙ яртыһы итеп ҡабул ҡылманы. Ул ғәйепле түгел быға. Мин үҙем уға тура килмәнем. Уның ише булып сыҡманым. Рәнйетмәне лә атайың, ҡаҡманы ла, әммә иш күрмәне. Беҙ уның менән ҡушылып бер бөтөн була алманыҡ. Бында йәш айырмаһының да, холоҡтоң да, аҡыл-фиғелдең дә ҡатнашы бәлки әҙ булғандыр. Беҙ төрлө һыңарҙар булып сыҡтыҡ. Бөтә хикмәт шунда. Һин беренсе тапҡыр ҡолҡоноп минең муйыныма һарылғас, мин үҙемә былай тип әйттем. Хәҙер инде был донъяла йәшәү ҡурҡыныс түгел миңә. Мине тиҙер ала көтмә. Мин оҙаҡ кәсепкә киттем. Ярай, иҫән йөрө. Ҡалған игендәрҙе мин үҙем йыйыштырырмын. Тик самаһыҙ оҙаҡлама. Буйымда бар. Ул тыуһа, исемде үҙең тап. Ә ҡыҙ тыуһа, Аҡйондоҙ тип ҡушарһың. Гел эске яҡтағы иҫке өйҙә бала-саға менән бергә ғүмер иткән кеше урынды кесе инәйемдән урам яҡтағы ҙур өйгә һалдырҙы. Ятыр алдынан ул сәскәле яңы күлдәген, тәңкәле йәшел камзулын кейҙе. Балалар, был яҡты донъяға мин һеҙҙе берәм-берәм ҡабул иттем. Ә бына хушлашыр өсөн бөтәгеҙҙе лә бер юлы саҡырҙым. Килгәнһегеҙ, рәхмәт. Эйе, иҫән саҡта күҙгә күҙ ҡарап һаубыллашайыҡ тинем. Күҙгә күҙ ҡараштыҡ. Китеп барһам, һәммәгеҙгә бәхиллегемде ҡалдырам. Һәммәгеҙгә. Йә, барығыҙ. Мин бер нәмә лә үтескә бирмәнем һиңә. Һәр кемдең бәхете лә, ҡазаһы ла үҙе менән. Мин бит һине үҙем димләнем. Әгәр онотмаған булһаң, аҡылым камил ине. Эйе, шулай булды.
Камил акылман үҙең димләнең. Әммә акыл бер күңел икенсе икән. Мин дә ул саҡ алдын артын уйлап тормайынса, һинең фатихаңды ҡабул ҡылып ризалаштым. Һуң баҡһаң, Яҙығың юҡ. Үткән ғазаптарымның сәбәпсеһе һин түгел. Яҙмыш үҙе. Минең яҙмышым. Миңлиямал апай. Яҙығымды ярлыҡа зинһар. Шиктәремдән ҡотҡар мине. Азат ит. Ярар. Ярар, һинеңсә булһын. Азат итәм. Әгәр гөнаһың була ҡалһа, уны үҙемә алам. Йә, бар. Унда балалар уянып, ҡурҡышыр. Һин бында икәнһең, Синнай. Эйе, Луйней. Ҡалыуың һәйбәт. Һин булғас, донъя буш түгел. Бына һине иртәрәк ҡалдырып китәм. Шуныһы ғына аяныс. Ҡанаттарың нығынып етмәгән. Аңғармаҫтан имгәтеп ташламағайҙар. Балалыҡтан сығып өлгөрмәнең. Хәйер, һин ғүмерең буйы балалыҡтан сығып бөтмәйәсәкһең. Бәхетең дә, бәләң дә шунда һинең. Хоҙай ярҙам бирһен. Үҙем дә бөгөн ер менән күк араһында кеүекмен. Арыманым да, көсөм дә юҡ. Килеп-тереп йоҡо баҫа. Оло инәйем беҙҙе бөтөнләйгә ташлап китте. Ошо көндәрҙә мин ғазаплы фажиға кисерҙем. Оло инәйемдең камзулына тотоноп китеп барған бала сағым илай. Тиҙ генә туҡталырға самаһы ла юҡ. Оло инәйем бөтәһен дә үҙе менән алып китте микән ни? Ваҡыт үҙенекен итте. Оло инәйем әйтмешләй аҙашып йөрөгән йәнем үҙ төйәгенә кире урап ҡайтты.
Клешка несік барып итерге? Туып тұра, онан ұлға, тіге атқа. Бір юл бара, барып еткенсі. Яра, рахмет. Бірейнеме болды ма әлі? Бұғыш башланды. Мен ол неместерді бірінісі дүнияошындау керектерін бердім. Әлілі қирата сақмын. Хонтали бағай, хен бит яшың бойын сала өтмейхің. Хондарыла ескемеген балалар бит улар. Ярай. Я динди, утini пырайым, я. Тали бағай бітті ярар, менің уақытым жоқ. Кім әлі бітің арттабан? Кіндік. Кіндік. İnsan hayır oğlum. Yigitler, vakat etti. Ormalarga olduruşayım. Eda gitti bırak. Бар. Хушлаш Мәрәһим менән. Һугыштан кире кайтмады Мәрәһим. Акъюндуздың ире Хәмзә лә һугыштың һуңгы айларында кайдалыр Венгриягә госпитальдә үлеп кала. Мәрәһимдең катыны кар астында калган агылы бойда яшап, был дөньядан китә. Мәрәһимдең бөтенләй үкһет калган кызын Акъюндуз үзенә алып кайта. Ике Акъюндуз бер-беренә таяныс булып яшәйдер. Хаума, Гамитян. Айла, ултар. Зиге күңелле егетине. Яны яннатта булган.
Вашей просьбе на фронт было отказано. Так что извините, ничего не могу поделать. До свидания, Мария Аристарховна. Арқыры баш. Кіндік. Тірі. Хамитьян. Ені көрір күнде бар екен. Ені бейт ерләнілер. Нисек? Атай сәйіңе пахаранка келді. Мин яраландым деп яздым. Оғаш. Демәк, енің қат қайдалар адашы бер. Миңа кайтырга керек. Кіндік. Енің серіңдің сәбісі хімін бейт. Әгер тігі сақны көкірәңінде мініп таптамаған бұлхам, хем бұл күнға түшмәгенде болар ені. Һин гаепле түгел. Минең үпкәне бит фашист имре тишеп үтте. Бәләнең башы шунда. Юк. Һинең үпкә тігі сақта. Құрбан байрамында емгәнде. Шул бармағы сақлы темір кисәгенә бирешерінем һин үпкә. Көтүп тур, Хамитьян. Отпустить вас я не имею права. Даже не просите. Мне срочно надо домой. Через пару дней я вернусь. Вы очень больны. Как вы не можете этого понять? Я здоров. Капитан, разговор окончен. Шул безнең һуңгы күрешүебез, һуңгы аерылышуыбыз булды. Күптә үтмәй уның хакында котос кара хәбәр килде. Исерек бандиттардан яшь кенә бер кызы курсалаганда уның йөрәгенә бысак кадыгандар. Дыши же. Если бы могла, так не мучилась бы. Людмила менән госпиталь автобусында барганда таныштык. Ул юлда бигрәк газап сикте. Людмила әйтерлек сибәр түгел инде. Әмма озын керпекле ике күзгә бөтә иһан инеп баткан әйтерһең. Вы не смотрите, идите.
Я сама потихоньку доберусь. Уже силы вернулись. Ступайте же. Давайте я вам помогу. Нехорошо. Еще немного посижу. Тогда и я. Не садитесь. Идите. Ради Бога, уходите. Не сердитесь, я вас не гоню, я только прошу. Здравствуйте. Ну как? Вам лучше? Вроде бы держусь, пока не подаюсь. Я 100 дней в приемном покое ждал. Даже ругал себя, что вас оставил. Когда вы поднимались по склону, вы ведь себя очень плохо чувствовали. Сначала познакомимся. Меня зовут Людмила. Вас я буду называть просто капитан. А плохо мне было от перемены климата. Теперь уже легче. Если бы здесь цвела магнолия, я, возможно, поправилась бы. Я очень люблю цветы магнолии. Один раз даже чуть не опьянела, когда маленькая была. Отец возил меня в Гурзуф к тете в гости. Поправляйтесь, капитан. Сегодня показывают трофейный фильм «Девушка моей мечты». Там одна актриса сразу 2 роли играет, лицом к лицу сама собой разговаривает. А вы будете долго жить. У вас ресницы короткие. Из глаз надежда не ушла. У человека сначала глаза умирают, потом уже он сам. Дайте руку. Какая длинная линия жизни. Через 3 пропасти проходит, не обрывается. Рука у вас маленькая, сухая. У моего мужа была такая рука. Он был очень на вас похож. Лоб, глаза, улыбка. Первые же дни войны погиб. А вы живите, капитан. И вы, Людмила. Позвольте. Мир совершенен. Всего в нем. Запахов и звуков ровно столько, сколько нужно. Только одного не хватает. Чего же? Скажу, смеяться будете. Скажите, вместе посмеемся. Яблоко. Именно яблоко. Когда мне хорошо и на душе спокойно, мне хочется яблоко. Странно. Тут есть причина. Однажды мама, когда меня носила, захотела яблок. До смерти захотела. Но такое время было тогда, сколько ни искали, не нашли. Так и не сбылось мамино желание. Не сбылось, да и ко мне перешло. Когда мне хорошо, хочу яблок. Глупо, знаю. Haben Sie keine Angst. Mir ist nichts passiert. Ihnen, ja.
Zahlen. Glauben Sie, mit Geld kann man alles erledigen? Brüllen Sie mich nicht so an. Ich bin eine Dame. Ich habe meine eigene Meinung über Damen, die sich so benehmen wie Sie. Aber deshalb brauchen Sie doch nicht so zu schreien. Oder lieben Sie mich so sehr? Etwas schlechte Laune, mein lieber Freund, die gibt es jederzeit. Aber solch ein Gesicht geht mir schließlich doch zu weit. Спасибо, капитан. Mein lieber Freund, dann werde ich hochrabiat. Und darum gebe ich dir einen wunderbaren Rat. Уезжаете? Держать вас я не имею права. Состояние ваше улучшилось. Берегите себя. Прощайте. Капитан, перед смертью она ваше имя повторяла.